Mid Caddis a dwi'n dadlythydd celf y dylunio fama yn Coleg Drenewydd. Pan o'n i'n 16 nes i cael yn addysg yma yn yr adran yma a wedyn nes i mlaen i fod yn i wneud gradd yn ffotograffaidd. Un o'r pethau gorau amdano swydd ydy bod ni'n wneud amrywiaeth o bethau o fewn celf y dylunio. So cael gain, peintio, arlunio, dyn ni hefyd yn gwneud textiliau, ffasiwn, ffotograffaidd, pob math o bethau. Ac o fewn hynna, rhai o'r pethau dwi'n really dim mwynhau wneud gyda nhw ydy cael myfyrwyr i rhoi gwaith mewn i cystadlaethau, er enghraifft yn cystadlaethau'r urdd. Dyn ni hefyd wedi gwneud partneriadau gyda y hwb yn Price Jones yn adeilad hanesyddol lleol yn Drenewydd, mae gwaith nhw ar ddangosfa fanna. Dyn ni wedi cael lot o cyfleoedd i fynd ar tripiau, er enghraifft dyn ni'n mynd i Lerpwl a i Manceinion a dyn ni'n ymweld â orielau pan dyn ni allan fanna. Dyn ni hefyd wedi bod yn sioe ffasiwn. Un o'r uchafbwyntiau fi oedd mynd ar trip gyda myfyrwyr i The Clothes Show yn Birmingham. Yn ogystal â gweithio fama yng Ngholeg Drenewydd, dwi hefyd dal yn gweithio fel ffotograffydd ac yn neud ychydig o waith celf fy hun. Ac yn ddiweddar wnaeth prynu da rhaglen S4C cysylltu â fi a gwneud darn amdanau. Un o'r pethau sydd wastad wedi bod yn ysbrydoliaeth mwyaf i fi ydy cefngwled Canolbarth a pobl cefngwled Canolbarth Cymru. Un o'r ffotograffau wnaeth gael y mwyaf sylw i fi oedd hun o Defed Mewn Siep Calon. Nes i wneud hynna mewn partneriaeth gyda Ffermwyr Ifanc Cymru ac o ganlyniad o fewn chydig o dynodau o'n i ar y ffôn gyda David Mail a'r Sun ac oedd o dros y papurau i gyd. Beth sy'n neis ydy lle edrych nôl ar amser i fel myfyrwyr yma a pwy fysa'n meddwl 10 mlynedd yn ddiweddarach bod fi nôl fama pob dydd ac mwynhau a gweithio gyda pobl ifanc yma yn yr un adeilad lle ges i'n addysg. A so, os oes unrhyw un yn meddwl amdan gyrfa yn yr celfyddydau, dyma lle gwych i ddechrau.